ngā kai. Namunamu a. Haumi e, hui e. Tāiki e. He nui ngā tāngata i Aotearoa kāore e waia ana ki te reo Māori me ngā āhuatanga Māori. I ētehi wā ka rongo i te whakamā, i te kuare. Heoi, ko taku pātai, ka aha koe me tērā whakamā? Ka pana atu rānei koe i ngā mea kāore koe i te mōhio, kāore e mārama ana? Ka tuwhera rānei te ngākau ki te ako? Mā te ngākau whakaiti me te ngākau tuwhera e ārahi. Hai miere hoki. Mā ngā tāngata i whakahē ana i te reo Māori me te Tiriti, ka aroha ki a rātou, nā te mea kāre rātou i te paku mōhio i te ia, i te aroha, i te akoranga, um, ka, ka whiwhi ai koe i te ako nei i te reo Māori me te Tiriti. I te nuinga o te wā ka panoni taku whakahua. Ko taku tūmanako mō taku tamaiti, i te wa pakeke ai ia, ka iti ake ngā kai tāmi nei, ngā kai kiri, um, kia pai ai a Aotearoa. Āe, engari ka aroha ki a rātou. Kāore rātou i te pirangi ki te whakawhānui i tā rātou whakaaro, tā rātou hinengaro, me tā rātou aroha hoki. Oh, hei aha rātou, engari ko mātou nei, ko tātou nei ngā tangata um, tiriti, hoake tonu, me whawhai tonu mātou, ake, ake, ake. Nō hea koe, Eriti? Nō Nepal, engari ēnei rā, nō Pōneke. Āe. Ki te kore koe e pirangi kia, kia whakanui i te Matariki, me haere ki te mahi. Kaua e, kaua e whakanui, kaua e whakatā e. He atu, um, muri, mō te muri. Muri. Ah. Muri, muri. Uh, oh, he maha. He maha. Ki te reo Java hoki, nā te mea nō, nō te iwi o Java ahau. Āe. Mō te hunga e whakahē ana i te reo Māori me ōna tikanga, ā, me te Tiriti anō hoki, ko rātou te hunga āhua kiriweti e kaumātua haere ana, ā, heoi anō, ā, ko te nuinga o ngā taiohi e tino hīkaka ana rātou ki te hāpai, ā, i ngā taonga, ā, pēnei i te reo Māori me ōna tikanga, ā, me te Tiriti, nō reira kaua e āwangawanga, ā, ka panoni tēnei āhuatanga ā kō ake nei, koirā tōku whakapono. I ihu mātou, ko te whānau Wallace, ko George Wallace, i mahi ia i Inia, i takahi rātou i te mana o mātou tipuna, kātahi ka haere ki konei. Āe, so ko te hononga ki te tāmitanga o Inia, o Aotearoa hoki. He wā hoki tēnei ki te whakanui te reo me ngā mātauranga Māori. Mā reira, tērā pea ka whakakotahi te motu, ka whakaute tātou i a tātou, ka whakawhiti aroha ki a tātou, ki a tātou. Koinā te wā tuatahi ka haere koe ki reira. Āe. Āe. Wow. Āe. E pūnganangana ana tēnā. Āe. Tino nei. I tēnei wā, kua kaha te rongo o taku wairua i te karanga ki ngā whenua o ōku tūpuna. Hei te Matariki nei, ka haere au ki Airangi, ki ērā whenua, ā, mō te wā tuatahi. Ā, ko te whāinga ka hono ki te whenua, hono ki ērā reo, ki ngā wāhi o tōku whakapapa. Hei te Matariki e tū mai nei, ko taku whāinga ko te whakatā, nā te parahutihuti haere o te tau kua hipa, ā, me whakatā ka tika. Ākene pea, mehemea kei te pīrangi tonu rātou i tētahi kaiāwhina, he ringa wera rānei, um, ka hoki atu ki ngā marae o Ngāti Pikiao ki te āwhina i te wā tū ai tō rātou hautapu. Ka hui tētahi rōpū raranga o mātou i te wīkeni o Matariki. Ā, hariko tōku ngākau kia rāranga tahi, ā, kia kai tahi, kia kōrero tahi i tēnei wā hirahira. Ka tīmata mātou ko tōku whānau ki te ako i te. he aha te reo, maramataka Māori e hiahia ana ahau ki te ako i ngā ingoa maha o te marama me te nekehanga o te marama, ā, nō reira, koirā, āe, tāku whāinga i tēnei tau. Hei te wā Matariki, ā, ka haere mātou ko tōku whānau ki tētahi tāone iti, ā, ākene pea ki Hunua, ā, noho ai i reira. ā, ki te kite i ngā whetū, ā, ki te hono, ā, ki te taiao, ā, ki te pāti hoki i te taha o tōku whānau. Mēnā ka noho ngā, ngā tangata nō Kerala i roto i te whare kai, kei te mōhio koe, oh, he pai te kai ki korā! Ki au nei, he taonga tuku iho a Matariki. He wā motuhake mō te katoa e karanga nei i Aotearoa he kainga. Ka taea e Matariki te whakakotahi o te whakakaha te whanaungatanga me te manaaki i waenganui i a tātou ahakoa nō wai, ahakoa kei hea. Ko tōku tūmānako mō te Matariki i ngā tau e heke mai nei, kia maha ake te Whakanui, ā, kia maha ake ngā hautapu pea ka kitea i ngā motu katoa i Aotearoa. Ko taku wawata kia hono a Matariki i a tātou ki te taiao, ki te whenua nei, ki Aotearoa. Tino hari taku ngākau ki te tūtaki ki ngā tauiwi pēnei ki au e kōrero Māori ana, me te mōhio ki tā rātou take ki te ako i te reo. Nō reira he, he tino pai tēnei wheako ki au. Mā tātou katoa e whakarangatira anō ai te reo Māori, āe, ki tēnei whenua. Ko te moemoeā mō te, mō te whenua nei, ko tētahi Aotearoa ka whakanui te katoa, Māori mai, tauiwi mai, e whakanui ana i, i a Matariki, i te ngākau tapatahi, i te wairua o kotahitanga, i te wairua o whanaungatanga. Āe, koina te moemoeā. Tētahi, tētahi wā, i haere au ki tētahi whare kawhe ki Kingsland, kia hoko kawhe. Ko te reo te take.